АллахӀан бу хастам, салам-маршалла ду шуьга. Мархий бутт бу шена чохь Къуръан доьссина бутт. ХӀокху заманахь, хӀокху баттахь, хӀокху деношкахь ца дешна Къуръан маца доьшур ду тӀаккха? Синтеме хиларна бахьанашха ду Къуръанаца охьахууш доттагӀалла, накъосталла, гергарло ахь леладар. Деша и Къуръан. Цу чуьра хӀора хьарфан дуьхьал цхьа дика луш ма ду шуна. И цхьа дика кхин иттуза сов доккхуш ду. Алиф, лам, мим кхо хьарф дац шуна, муххале 30 хьарф ду уьш. Алиф хьарф ду, лам хьарф ду, мим хьарф ду, элчано вайна хаийтина ма-хиллара, Ӏалайхиссалам. Йохк-эцар леладе АллахӀаца, са яккха шайна Къуръанаца, Къуръанан баттахь. Къуръан доьшуш хиллачуьнга эр долуш ма ду: деша и Къуръан, соввала, ахь дуьнен чохь доьшуш ма-хиллара. Ахь доьшуш долу тӀаьххьарлера аят долччахь ду хьуна АллахӀан гергахь хьан дарж. Дала декъал бойла хӀора буьйсанна сахьташкахь Къуръан доьшуш берш. Амма вайх цхьаберш Къуръан тӀе хьежарал алссам телефон чу хьоьжуш Ӏа. Нисса бӀостанехьа хийца хьайн низам. Къуръан деша алссам, телефонаца йоккхучул ахь Къуръанаца хан яккхахь, баттахь чекхдер ду хьуна хьан Къуръан. Ас ца боху хьуна шина баттахь. Далла тӀе болх билла. АллахӀ Ӏалашдойла шу.